Yn gyntaf, diolch yn fawr iawn i'r llawer iawn ohonych chi sydd wedi bod yn sgrifennu ata i yn yr wythnosau diwethaf, unigolion a mudiadau i ofyn i fi bleidleisio i wahardd mwynau gwrthdaro rhag ddod mewn i Ewrop. Mae hyn yn golygu bod pethau fel aer a tungsten yn cael eu mewnforio a'i defnyddio yn y pethau dyn ni'n defnyddio bob dydd fel iPads neu ffonau symudol. A maen nhw'n dod o ardaloedd lle mae yna drais neu rhyfel neu gwrthdaro a mae'r cynnyrch yna ei hun yn creu mwy o drais. Dyn ni wedi pleidleisio y bore yma yn y Senedd i gael reolau llym iawn i ddod â'r fasnach yma i ben. Dyn ni yn edrych ymlaen at gweld y ddeddfwriaeth yma. Mae rhaid cael mwy o drafodaethau gyda gwledydd gwahanol, y llywodraethau gwahanol yn Ewrop, ond mae'r Senedd wedi pleidleisio yn y ffordd iawn heddi. Dwi yn falch iawn bod pobl yng Nghymru yn poeni am y sefyllfa rhyngwladol, yn poeni am bobl aml iawn mewn gwledydd tlawd sydd yn dioddau o achos bod gwrthdaro a rhyfel yn digwydd yn eu gwledydd nhw eu hunain. A dyn ni yn gallu cyfrannu rhywbeth at ddod a heddwch a chyfiawnder atyn nhw. Diolch yn fawr iawn i chi.